Anggo lang dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu, marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggo, ompaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Mangindo lang baenonni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Sanggah roh biar mandompakkon goluh on, tungkis pe dalan bani ganup goluhmu, sai dingat ham ma dong do Jesus hasomanmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggo, ompaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Mangindo lang baenonni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Mangindo lang baenonni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Tungkis pe dalan bani ganup goluhmu, tonggo. Horas Bapa Inang na maposo pakon haganup sikolah minggu na adong i GKPS Distrik 7 on. Porsaya do hita, ibagas Tuhan torsa do haganupan. Sada doding humbannami, Tonggohon. Anggo Lang dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu. Marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti hari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggohon, opaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Mangindo, lang baenon ni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Sanggah roh biar mandompakkon goluh on, tungkis pe dalan bani ganup goluhmu. Sai dingat ham ma dong do Jesus hasomanmu. Ari marganti hari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggohon, opaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Mangindo, lang baenon ni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Mangindo, lang baenon ni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Tungkis pe dalan bani ganup goluhmu. Na adong i GKPS Distrik 7 on. Porsaya do hita, ibagas Tuhan torsa do haganupan. Sada doding humbannami, Tonggohon. Anggo lang dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu. Marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti hari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah Ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggo, ompaskon ganup bani Tuhan, horumu ampa holsomu, ase margogoh hita on be. Mangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus Bamu. Sanggah roh biar mandompakkon goluh on, tungkis pe dalan bani ganup goluhmu. Sai dingat ham ma dong do Jesus hasomanmu. Ari marganti hari, songon lang dong hadunganni, ai ija ma holinani, jumpah Ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggo, ompaskon ganup bani Tuhan, horumu ampa holsomu, ase margogoh hita on be. Mangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus Bamu. Mangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus Bamu. Tungkis pe dalan bani ganup goluhmu. Horas Bapa Inang na maposo, pakon haganup sikolah minggu na adong i GKPS Distrik 7 on. Porsaya do hita, ibagas Tuhan torsa do haganupan. Sada doding humbannami, Tonggohon. Anggo lang dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu, marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti hari, songon lang dong hadunganni, Ai jamah holi nani, jumpah Ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggohon, ompaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Mangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Sanggah roh biar mandompakkon goluh on, tungkis pe dalan bani ganup goluhmu, sai dingat ham ma dong do Jesus hasomanmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai jamah holi nani, jumpah Ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggohon, ompaskon ganup bani Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Mangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Mangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Tungkis pe dalan bani ganup goluhmu, Horas Bapa Inang na maposo pakon haganup sikolah minggu na adong i GKPS Distrik 7 on. Porsaya do hita, ibagas Tuhan torsa do haganupan. Sada doding humbannami, Tonggohon. Anggo lang dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu, marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai jamah holi nani, jumpah Ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggohon, gogoh hita on be. Mangindo lang baenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Sanggah roh biar mandompakkon goluh on, tungkis pe dalan bani ganup goluhmu, sai dingat ham ma dong do Jesus hasomanmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai jamah holinani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggohon, opaskon ganup bani Tuhan, orumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Mangindo lang baenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Mangindo lang baenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Tungkis pe dalan bani ganup goluhmu. Horas Bapa Inang na maposo, pakon haganup sikolah minggu na adong i GKPS Distrik 7 on. Porsaya do hita, ibagas Tuhan torsa do haganupan. Sada doding humbannami, Tonggohon. Anggo lang dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu, marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai jamah holinani, jumpah Ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggohon, opaskon ganup bani Tuhan. Jadi salom ma ibanta haganup. Sonari baen hita do paragendaon hubani almarhum Sintua Insinyur Agus Jumraili Purba MBA. Jadi riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita Haleluya nomor 364, bait 1 pakon bait na paduahon, irik masuk prosesi peti. Ya, hundul ma kuria. Jadi hubanta jemaat, anggo hurang tempat i lantai dasar pe, ibaen nami do live. Jadi sabar hita tene, dong dope sipaimaon. Nasiam bapa pakon inang, marsabar tongkin hita, halani domu hubani pangindoan ni hasuhuton, lape hadir haganupan ijon hubani hasuhuton. Ya, ilanjuthon hita ma acaranta. Mandoding hita Haleluya nomor 365, bait 1, 2 pakon bait na patoluhon. Sonari ibasa hanami ma riwayat pangidangion ni Sintua Insinyur Agus Jumpendi Purba MBA i Kuria GKPS Cililitan, Resort Cililitan, Distrik 7. Ia almarhum on tubuh i Pematang Raya bani tanggal 16 Agustus 1975. Janah marujung goluh bani ari Minggu tanggal 10 Mei 2026 i Rumah Sakit Pon Jakarta. Bapa on na manghaboluhon Inang Elianti Firayani Sumbayak, SE, pakon sada niombah ni sidea Yonggi Feiden Kordias Purba. Pangidangion i Kuria GKPS Cililitan on, tarpilih ma bapa on na jadi syamas bani tahun 2010. Janah aktif do bapa on bani haganup kegiatan ni kuria on. Janah iporsayaon do homa ia gabe panitia olop-olop Resort Cililitan. Janah bani tahun 2015 tarpilih do homa bapa on, ai ma sekretaris seksi bapa. Janah bani tahun 2016 tarpilih use menjadi sintua. Janah bani tahun 2018 manjalo tohonan hasintuaon ma almarhum on. Hubanta ganup, aktif do almarhum on bani haganup kegiatan ni kuria on. Sihol do ia sonaha ase maju GKPS pada umumna, sonai homa GKPS Cililitan, Resort Cililitan Distrik 7 on. Dong do piga-piga karya ni almarhum on na itadingkon ibanta haganup. Iciptahon almarhum on do mars khusus GKPS, holi idodingkon dai haganup jemaat. Marsada ma haganupan, ai ma judul ni mars ni GKPS Cililitan na dob ciptahon ni almarhum on. Janah iciptahon do homa mars na maposo. Eta nasiam hubaskon ma. Jadi buei pe sebenarna angan-angan ni almarhum on. Janah bani tahun 2025 ihaporsayaon resort on do ia gabe anggota sidang Sinode Bolon. Janah hujai porsayahon do ma almarhum on na gabe pembimbing bapa i Resort Cililitan on. Janah buei ope prestasi-prestasi na tadingkon ni bapa on i kuria GKPS Cililitan on, tarlobih ma i pandodingon. Bani seksi bapa dua hali ma iboan bapa on, seksi bapa GKPS Cililitan juara sada markor. Janah piga hali iboan seksi pemuda mengikuti kejuaraan dan bisa memperoleh juara sada. Jadi on ma bapa inang karya-karya terbaik na itadingkon ni almarhum on hubanta GKPS, hubanta Distrik 7, hubanta haganup homa jemaat kuria GKPS Cililitan. Jadi mungkin boi iputar video. Ase parmultimedia, ase putar ham. Jadi bani pangidangion na terakhir, Bapa Inang, porsayahon pimpinan sinode do ia na gabe salah sada untuk mambahen acara bani UM ke-30. Janah ai ma homa na itadingkon ibanta homa, age pe sepe selesai lape laksanahon UM ai, tapi domma berbuat bani hita GKPS. Kesungguhan ni almarhum on untuk melayani i GKPS on. Tonggohon hita haganup keluarga tinading ni almarhum on, sitabah bani na masa on. Jadi sonai ma na boi padaskon nami daftar riwayat pelayanan ni almarhum i kuria GKPS Cililitan, i resort Cililitan, pakon i haganup GKPS. Sonai ma, tarima kasih ma. Jadi sonari masuk ma hita hubani memberikan kata-kata penghiburan. Na parlobei ma ai, pihak nami pimpinan majelis haganup na adong i distrik 7 on. Jadi sonari ibere nami panorang hubani nasiam pimpinan majelis, so roh ma nasiam hu lobei on. Hita pimpinan majelis na adong i distrik 7 on na hadir, hu lobei on ma hita. Iya. Jokam pa. Boi hunjon deba Cipayung, jokam, Lubang Buaya. Jompa. Iya. Horas ma banta haganupan. Songon na lemas. Sedih do ai. Ya, anggo domma rumah ni Bapa, ulang sedih be. Horas banta haganupan. Iya. Terima kasih ma hubanta haganupan, terlebih nasiam keluarga na berduka tene. Ijon jongjong do pimpinan majelis na adong i distrik 7 on na hadir bani panorang on. Hubani hasoman nami pimpinan, ganup ma hita marsahap, tapi sahalak padaskon naha, boi ma sonai. Terima kasih. Tugahkan nami jon, bapaan, pimpinan majelis Bogor. Di sampingnya i, pimpinan majelis Lubang Buaya. Di sampingnya i tong Lubang Buaya, sekretaris, bendahara, na roh ai. Nei kanankon, pimpinan majelis ketua GKPS Cipayung. Na i sampingkon, bendahara jemaat GKPS Cililitan. Na i samping kirikon, na hu jolom on, pimpinan majelis Depok. Na i sampingnya i, pimpinan majelis sekretaris tene Bekasi. Na i sampingnya i, pimpinan majelis Bekasi Porhanger. Ai ma na roh on inang lawekku, pimpinan majelis na dong i distrik 7 on, sada riah nami GKPS Cililitan ma padaskon apoh-apoh. Pimpinan majelis na adong i distrik 7 on, khususni na roh bani panorang on. Pangarapan nami, pimpinan majelis hubani nasiam keluarga besar Purba Pakpak, pakon ni keluarga besar Sumbayak. Ibotoh hanami do, pusok do uhur nasiam bani parujung goluh ni Bapa Sintua Insinyur Agus Jupenli Purba on, lang pitah nasiam pusok. Anggo au pribadi, ijin hutangar marujung sintua on, anggo au bingung do au. I rumah duka pe, hupaima do sintua on. Tapi on ma pe parsirangan uhurhu. Buei do angan-angan ni sintua on hubani GKPS, tarlobih i kuria on. Anggo au tong huhatahon bani sintua on, maningon GKPS do terbaik bengkam da sintua, tarlobih GKPS Cililitan, resort Cililitan. Ai do tong motivasingku hubani. Anggo dong kegiatan i lingkungan ni GKPS, huhatahon do bani anggo perlombaan ma ai, maningon juara sada do sintua. Ai do targetta da, ea. Marbois gogoh do ia. Anggo bapa on malatih paling lang dua bajuni. Martukar baju do ia. Halani boisni, gogohni. Laho marsura-sura jenges haganup aha na ipinpin ni bapa on. Ai ma inang Yonggi, hubani nasiam sanina ni lawe nami on, ulang be pusok uhur nasiam. Margogoh ma nasiam. Gogohkon ma tonggonta, Yonggi akan meneruskan estafet yang sudah dirintis Bapak. Ai ma sura-sura ni GKPS, khusus ni pimpinan na jongjong ijon. Hubani inang, boi do pusok uhur inang, tapi ulang menimbulhon dosa. Yakin do hanami na jongjong ijon, gogoh do tonduymu, kuat do ham menghadapi on. Halani ai tarapoh ma nasiam haganup keluarga Purba Pakpak pakon ni Sumbayak. Ai ma hata nami humbani pimpinan majelis na adong i Distrik Pitu on. Tuhan Naibata ma mangkasomani hita. Horas. Ya, terima kasih ma hubani nasiam, pimpinan majelis na adong i Distrik Pitu on. Sonari bere nai ma panorang hubani nasiam, pengurus Resort Cililitan. Ya, hubani hita pengurus Resort Cililitan. Ase hujuan ma hita pakon ni nasiam pengurus seksi kategorial lingkup resort. Seksi sekolah minggu. Ya, jadi dear, salom hubanta haganupan. Parlobei hatahon hita tarima kasih hubani Tuhan, boi ope hita mangkorjahon horjanta das bani panorang on domu hubani paragendaon hubani Sintua Agus Jupenli Purba. Janah hubani nasiam keluarga Purba sonai ge keluarga Saragi Sumbayak. Ijon jongjong do hanami haganupan pangurus Resort Cililitan on. Na somal ni gabe hasoman ni Sintua Agus Jupenli Purba, na laho marranggi haganupan hinadear ni pelayanan i Resort Cililitan on. Domma bahat na madear na ibaen ni Sintua Agus Jupenli Purba i Resort Cililitan on. Tapi bahat do ope na sihol bahenonni na laho pajengeskon pelayanan i Resort Cililitan secara khusus. Domu hujai nini uhurnami hubani nasiam terlebih keluarga besar. Bani pusok ni uhur on, tontu na paling pusok uhur nasiam ma keluarga na paling dia dohor. Tetapi hanami pe selaku pengurus resort, hamagoan do hanami bani hasoman na sahorja. Hasoman nami manriah na laho padearhon pelayanan i Resort Cililitan on. Domu hujai nini uhurnami, sada tonggo ma hita hubani Tuhan. Ase margogoh nasiam, tarapoh nasiam, sonai ge tarapoh hita haganupan i Resort Cililitan on, bani parujung goluh ni hasoman hinaholongan ni uhurta on. Janah nini uhurnami, bani horja na dob itadingkon hanami pengurus resort, majelis i Resort Cililitan on, maningon do toruskononnami na gabe pelayanan ni sintua on i Resort Cililitan on. Domu hujai nini uhurnami, das ma salam ni haganupan majelis sa-Resort Cililitan hubani nasiam, janah dihut manonggohon ase margogoh nasiam ibagas pusok ni uhur on. Ai ma hata na boi ipadas hanami na mewakili pengurus resort pakon ni pengurus seksi kategorial lingkup Resort Cililitan on. Tontu ro pe holi hanami pengurus resort laho manisei nasiam bani panorang na pondok, ase riap martonggo hita, janah margogoh hita na laho mandompakkon ari-ari hu lobeian ni ari on. Sonai ma nini uhurnami hata na boi ipadas hanami bani panorang on, Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan. Terima kasih ma. Dilanjutkon pujian humbani seksi inang GKPS Cililitan. Dob hosai holi pujian hubani Gemeindekoor GKPS Cililitan. Cek, cek. Sampai selamanya ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. dan peliharaku seumur hidupku. Sonari bere nami panorang hubani nasiam, hubani Gemeinde Chor GKPS Cililitan. Jadi Sintua on ma salah sada pengurus ni Gemeinde Chor i kuriata on. Jadi lagu na sihol persembahkan on, ai ma lirik ciptaan ni almarhum on. Ya, terima kasih bani nasiam Gemeinde GKPS Cililitan. Sonari bere nami panorang hubani nasiam pimpinan sinode, pendeta penginjil na dong i Distrik 7 on. Dear tong hanami ma hujon ma hita humbani pendeta penginjil na dong i distrik on. Panorang ni ma hita laho padaskon sahapta hubani keluarga. Iondoskon ma hubani Bapak Preses mamubahon acaranta. Ia hujon ma hita keluarga pendeta penginjil. Sonai homa perutusan Sinode Bolon. Majelis Sinode ronsi na hun kantor Sinode. Hu lobei on ma hita. Siap, siap, siap. Bapa inang, roh do homa hujon pataridahkon pusok ni uhur, ai ma Bapa Ephorus Emeritus, ai ma Bapa Pendeta Rumanja. Pakon hormat Bapa, ham ma mambere hata apoh-apoh hubani keluarga on. Tumpuan ibagas pusok ni uhur. Terima kasih hubani preses. Lang kusangka au ipangindo padaskon hata pusok ni uhur bani rombongan nami pandeta penginjil. Jadi songon na isobut ni medsos molo biningku, haganupan do halak na mananda adingku Agus on lang manjalo pasal hamateanni on. Halani au pe pakon inang kebetulan hanami i Jakarta on, baru 5 ari hanami jon, manangar barita on pe songon na, ya, lang tarhatahon sonaha pusok ni uhur ai. Apalagi songon isobut ni na mambasa riwayat hidup nongkan ai, au pribadi nongkan hanami marsapi pakon Pendeta Enos, orang dalam do Agus on, das hubani datokni Sintua Jutam, age hugorani ai. Bahkan dohor tumang do au secara pribadi pakon Bapa Ondi. Sarupa mobil nami, sama-sama VW. Jadi pajumpa tong i bengkel. Seluruh das ni. Halani mobil danga-danga, jadi marbengkel tong. Jadi siatar do hanami pakon Jutam Ardi. Jadi memang luar biasa do Tuhan ai hubanta GKPS on. Adong sada halak na margoran Agus on mambere ia i tongah-tongahta. Jadi age pe pondok umurni, tapi songon ambilatta nari minggu ai, marbuah na ramos do si Agus on. Domma marbuah na ramos ia sadokah umurni 51 tahun. Jadi hubani adik nami boru Sumbayak dan anak kami Jodi, ya. Yonggi, Yonggi, maaf ya. Ya. Percayalah, Tuhan tidak mungkin salah membuat keputusan ini. Walaupun sampai hari ini kita mungkin masih sulit menerima keputusan ini. Jadi, adong do sada doding dua ari on hupasang tong i mobilhu. Boi do mandoding tongkin, reses? Roy. Janah on ma kenangan terakhir. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai jama holinani, jumpah Ham ganup balosni, ise ma na mangurupi, ase sabo in tene. Tonggohon, opaskon haganup ma i Tuhan, horumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Pangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibahen Jesus hamu. Tuhan mandilo adekku Agus bani ianan na sonang. Ai ma kenangan indah na lang tarlupahon hita humbani Sintua Agus, termasuk hanami pandita penginjil on. Terima kasih, Preses. Bapa inang na mangihut, ai ma humbani anggota Sinode Bolon pakon Majelis Sinode, ondos ma bani nasiam, inang Sintua Eli Sumbayak. Horas ma hubanta haganupan. Hanami pe humbani anggota sidang Sinode Bolon pakon ni Majelis Sinode padaskon bahwa hanami pe merasa dihut do marpusok ni uhur, merasakan kehilangan. Bahat na sihol sipadosorkon nami hubani nasiam keluarga Purba Pakpak pakon ni Sumbayak. Tapi lang tarpadaskon. Setuju do hita haganupan na i ruangan on, bahkan kona ini ni Pak Pendeta Rumanja i medsos. Tidak ada yang bisa menerima kenyataan ini untuk saat ini. Dan pasti ganup do hita manungkun kenapa dan kenapa harus sekarang. Ada banyak, ada karya besar yang akan diselesaikan dalam waktu dekat ini. Siapa yang bisa menjawab kenapa harus sekarang, Tuhan, dan kenapa harus seperti itu? Lang adong na boi manjawab ai sonari. Tapi porsaya ma hita, porsaya ma nasiam. Biarlah waktu yang akan menjawabnya. Holong do hita ganup bani Sintua Agus on. Semua kita membutuhkan karyanya yang luar biasa. Begitu cintanya dia kepada GKPS, hubani Simalungun, bahkan hubani Raya Hutani. Adong do homa ni angan-angan nami mambaen sada program besar akhir tahun on i Raya, memberantas narkoba. Ibaen hita maka, baen hita tumpuan i tanoh lapang ai, bere hita mangan sahuta nini. Lang das kapena be kawan nami on mambaen program ai, ideni do homa ni mambaen mangan sahuta i Jakarta on par Raya. Jadi tidak akan pernah sama lagi par Raya tanpa Agus. Tidak pernah akan sama lagi GKPS Cililitan tanpa Agus. Tidak pernah akan sama lagi GKPS tanpa Agus. Sebegitu besar keberadaan Agus di tengah-tengah kita. Jadi hubani nasiam keluarga, banggalah. Banggalah memiliki seorang papa kepada Yonggi. Banggalah memiliki seorang papa seperti Papa Agus. Hubamu, adikku, banggalah memiliki seorang suami Sintua Agus. Hubani nasiam pe haganupan abang nami, kakak nami, banggalah memiliki seorang adik seperti seorang Sintua Agus yang seluruh waktu hidup dan dedikasinya diberikan untuk memberikan karya bagaimana dia mencintai GKPS, mencintai Simalungun, mencintai gereja, mencintai hutani, dan itulah bukti konkret dia mencintai Tuhan. Halani cinta ni ai ma bani Tuhan, dan akhirnya begitu juga besar cinta Tuhan kepadanya. Songon lagu na didodingkon hita nongkan parlobei, banggal tumang holong ni Tuhan in hubani. Jadi ai ma ra na mungkin na boi padaskan ai bani nasiam, das ma salam nami ganupan anggota sidang Sinode Bolon na i Distrik 7. Das ma homa ni salam nami ganupan humbani anggota Majelis Sinode. Sonai ma hata humbani nami, terima kasih. Hadir do ma ijon Pendeta Rim sebagai utusan dari beberapa gereja na bergabung bani WEM. Halani Bapa on ikut ambil bagian dalam 30 tahun WEM. Jadi porlu do homa marsahap untuk mengatakan terima kasih atas pengorbanannya dan pelayanannya. Dear Bapa Inang, hita ganupan, loloan na ibagas pusok ni uhur, terlebih bani Inang boru Sumbayak pakon adek nami Yonggi. On behalf United Evangelical Mission and all 17 churches member of UEM Asia mengucapkan turut berduka cita. Jadi tidak hanya GKPS, tapi 17 sinode yang ada di Asia turut berduka cita atas berpulangnya maestro kita. Jadi hanami pe, bani panitia inti, mewakili dari Ketua Pendeta Dr. Jenny Purba, Wakil Ketua Pendeta Manes Purba, saya sebagai sekretaris, Pendeta Agnes Wakil Sekretaris, dan Pendeta Hotmede sebagai bendahara. Sangat terpukul. Karena dalam rencana 30 tahun internasionalisasi UEM, yang adalah cikal bakal berdirinya 17 gereja yang ada di Asia ini, Bang Agus memberikan dedikasi yang luar biasa. Dan karyanya nanti akan didengarkan di seluruh, di tiga benua, Asia, Afrika, dan juga Eropa, dan juga untuk mitra kita yang ada di Jerman. Tidak hanya Sinode GKPS saja, Bang Yonggi. Semoga itu menjadi semangat juga bagi nasiam keluarga dan kepada saudara-saudara kami yang ada di Cililitan. Akan ada yang meneruskan Bang Agus selanjutnya. Dengan semua kemampuannya, dengan semua dedikasinya untuk Simalungun, untuk GKPS. Songon nini Bapak Pendeta Rumanca nongkan ai pasal doding ai, tonggohon. Dan dia juga pergi di Minggu Rogate. Golgol martonggo. Jadi ijon ma homa ibotoh hita, ternyata sanggah martonggo hita, lang ibalosi Tuhan tonggonta, maningon totap do hita martonggo. Karena Dia memiliki kehidupan kita dan Dia memiliki kematian kita. Jadi kami dari panitia inti konser harmoni 30 tahun UM, ada tanda duka cita dari kami dan juga dari UM Asia yang nanti akan disampaikan kepada botol kami. Dan ada pesan khusus dari Pendeta Manes yang memiliki visi dan misi yang sama dalam hal liturgi dan juga musik gereja. Dan menurut saya semua pakar musik yang ada di GKPS sangat kehilangan, sangat merasa kehilangan. Jadi semoga hari ini on ma na parpudi hita pajumpah pakon ia, sirang ma hape, totap ma nasiam marondos bani Tuhan, dan ajamkon gogoh na humbani Tuhan da Kak Yonggi ya. Kalau hanya kekuatan kita, kita nggak akan sanggup. Maningon mangajamkon gogoh na humbani Naibata. Ai ma humbani nami, terima kasih Bapak Preses. Terima kasih ma. Das do homa salam ni pimpinan sinode hubani keluarga on. Janah GKPS turut berduka dan banyak cinta untuk nasiam atas kepergian sintua ini. Tidak ada sepi-sepinya. Ramai terus. Kakak dan Jonggi, katakan lebih sering di hati, "Tenang dan sabar, wahai jiwaku." Tuhan menghibur ya. Jadi saya khusus kepada Jonggi, banyak Bapak di dunia ini cepat ditinggalkan bapaknya. Ya, banyak. Dan nggak ada yang mengatakan kehidupan tanpa bapak gagal. Tapi satu hal, kehidupan tanpa Bapak di surga, benar itu gagal. Selamat ya, Yonggi, ya. Sayangi mama. Ya, iya. Kamu anak yang tegar, luar biasa. Dan kami ingin ada kesaksian darimu lewat karya-karyamu. Jadi Bapak ini tetap hidup karena ada karya dari anaknya, Yonggi. Itulah yang kami harapkan. Menjadi anak baik ya, Pak? Ya? Ya, Tuhan memberkati. Jadi Bapa Inang, hanami na jongjong ijon, mandoding do homa hanami, keluarga pendeta penginjil dan semua ASB, dodingni domma ipatuga nokan bani parmusik. Cari ketenangan hanya kutemui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak Tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Telah kucari damai, hanya kudapat dalam Yesus. Telah kucari ketenangan, hanya kutemui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hanya Yesus. Hanya Yesus jawaban hidupku. Sonai ma hata humbanami, tarpuji ma Tuhan. Ya, jadi terima kasih ma hubani nasiam pendeta penginjil na dong i Distrik 7 on. Jadi memang sadari on ilaguhon do piga-piga hasil karya ni almarhum, songon na dok nongkan idodingkon ni preses Porusta, mantan ni Porusta, ai ma Tonggohon, salah sada lagu ciptaan ni almarhum, janah holi seksi bapa pe akan membawakan lagu Tonggohon. Janah sonari bere hanami panorang, on pe homa lagu ni ciptaan ni almarhum do, na iubanhon ni grup Bless for One. Jadi Jadi na baru on, Bapa Inang, dong do ijon, ai ma grup na ibentuk ni almarhum on, janah dohot piga-piga hasoman, janah piga-piga homa lagu iciptahon do bani grup on. Jadi sonari ase persembahkon homa lagu on khusus untuk memberangkatkan almarhum janah menghibur nasiam keluarga haganup. Ya, horas hubanta haganupan. Pusok anuhur do hita mulai ibagas piga-piga ari on das hubani panorang on, tapi na sihol hatahonon nami, banggal do holongta hubani Sintua Agus Jufendi Purba. Iahapkon hanami do homa, janah iahapkon hita do homa banggal ni holongni, terlebih hubannami pakon nasiam mungkin na tidak secara rutin. Bani sadari on magoan riap do hita haganupan. Tapi songon hata ni tulang nami, tulang Emeritus Ephorus, bahwa ramos do buah ni horja ni hasoman nami Sintua Agus Jupenli Purba, janah ai ma homa na ipabanggal hanami rapkon nasiam mangkobaskon haganup na dob dear ibaen hasoman nami on. Halani ai ipaondoskon hanami sada pujian hu tongah-tongahta marhitei karya ni tulang nami, abangku Sintua Agus Jupenli Purba. Roh do Ham. Sanggah lang mar mandompakkon ari i, sanggah golap pamangan, lang huida dalan i, sanggah lang tarida, sai marhoru uhurhi, Ham pangajar ma baen au gogoh, togu Ham ma tanganki. Tung do Ham bai hasosakanki, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu, sonai do tong. Roh do Ham manogu au. Sanggah loja goluhku, lang tarporsan ganup i. Toroh do Ham hu lambungki, laho manogu tanganki. Gegati ma dabu au, lang dong loja ijin. Manogu au mangabingan, surung do pangahanki. Dong do Ham bai hasosakanki, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu, sonai do tong. Roh do Ham manogu au. Margogoh ma kakak nami, pakon Yonggi, pakon haganup nasiam keluarga ibagas Tuhan. Tarima kasih ma. Ya, jadi terima kasih hubani nasiam, hasoman ni sagrup ni almarhum. Semoga bangkit. Tek bersahap am. Jadi, patugahkon nami hubani preses nami dohot pendeta Rim na hu Siantar, memang piga ari-ari na salpu patugah do bennami, Bang, aku dipercayakan ataupun GKPS dipercayakan UM untuk acara sebesar ini, kita harus buat yang terbaik. Ai ma cita-cita ni almarhum on. Jadi ase tetap ma terbaik holi na boi tampilhon hita GKPS. Jadi Bapa Inang, sonari hubani seksi Bapa, on pe karya terbaik ni almarhum do homa lagu na sihol inyanyihon seksi Bapa. Sebenarnya panorang. Ya, tarima kasih hubanta haganupan Bapa GKPS Cililitan, ase jongjong ma hita ganupan, marapat hita hubani gang tengah. Ya, pador hita hubani bangke ni hinaholongan ni uhurta. Ya, sambil ipadohor hita, hubani nasiam keluarga besar Purba Pakpak pakon Sumbayak, tarlobih hubani kakak nami pakon panogolan nami Yonggi. Penghormatan terakhir, penghormatan terakhir nami hubani guru nami, pengajar nami, hasoman nami, abang nami, sahabat nami, on ma terakhir ididah nami. I do ningkon hanami sada lagu tonggohon. Dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu. Marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti ari songon lang dong hadonganni, ai ija ma ho inanni, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase saboi tene. Tonggo, ompaskon ganup bani Tuhan, ngolumu ampa holsomu, ase Sanggah roh biar mandompakkon goluh on, tungkis pe dalan bani ganup goluhmu, sai dingat ham ma dong do Jesus hasomanmu. Ari mangganti ari, songon lam do hadunganni, ai jala holi nari, jumpah ham ganup talosni. Ise ma na mangurupi ase saboing tene. Ompaskon ganup bani Tuhan, orup Moab pakon holso, ase margogoh hita on be. Pangindo lam bahenon ni Ham mandore, sai na dear do i ganupan ibahen Jesus bamu. Tonggo, ompaskon ganup bani Tuhan, orup Moab pakon holso, ase margogoh hita on be. Pangindo lam bahenon ni Ham mandore, sai na dear do i ganupan ibahen Jesus bamu. Ya, hundul ma hita. Jadi, i tempat do hita, jadi lanjut hita hubani ciptaan ni almarhum on untuk Mars Cililitan. Haganup kuria ase riap hita mandoding. Ringgas pe ma hita laho mangolopkon ganupan horja bani kuriata in. Sauhur pe ma hita bani panriahan, ase tor saja na dear mardalan i. Sikola Minggu ringgas manangar ambilan, pemuda sai hobas bai ganup lahoan. Inang ge bapa pe sirsir hu partumpuan, lansia pe sonai homa lang hatadingan. Sada ma hita dakdanak sakuria, na mangkorjahon na madear in. Padaoh hita ma na lang margaga ni, laho paseda kuria in. Togu. Tuhan, bai na marsitaronon i, na marpusok ni uhur i, dingat hita i, janah haporluhon ma i. Hita ma, hita ma, sai horjahon ma, GKPS Cililitan, marsada ma haganupan, GKPS Cililitan, gabe boi ma sitiruan, sada ma hita dakdanak sakuria, laho mangkorjahon na madear i, padaoh hita manarang margagani sada kuria i. Horas, horas, horas. Tarima kasih ma, hundul ma hita. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Kita telah sampai pada penghormatan terakhir hubani na hinaholongan ni uhurta, Bapa Sintua Agus Jupenli Purba on. Adong parlobei manadingkon hita. Marilah kita mendekat, mengucapkan doa, tanda kasih, dan kenangan indah yang pernah ada bersama dengan Bapa on. Bunga yang akan kita letakkan inilah simbol dari kasih kita yang tetap mekar meskipun dalam suasana duka. Dear hubani nasiam, ase parlobei age hubani keluarga ma lobei, ondoskon nasiam lobei bunga. Setiap kelopak bunga ini akan mengingatkan kita pada setiap kebaikan, setiap senyum, setiap kebersamaan yang indah dengan Bapa Sintua Agus Jupenli Purba ini. Sambil mengimani, sekalipun bunga ini akan layu, tetapi bunga kasih Kristus biarlah tetap mekar di hati kita. Dengan iman kita percaya bahwa kematian bukanlah titik akhir. Karena itu berdoa menyerahkan tubuh dan jiwa Bapa Sintua Agus Jupenli kembali kepada Tuhan, pemilik kehidupan. Marilah satu persatu dengan hati teduh. Mari kita letakkan bunga perpisahan di hadapan jenazah yang kita kasihi ini. Sambil berkata dalam hati, "Tuhan Yesus, kami serahkan tubuh jiwanya ke dalam tangan kasih-Mu. Dan kami yang masih tinggal, kuatkanlah iman kami." Tuhan memberkati setiap langkah kita. Silakan, Mang Ongki. Ibotoh ganup dunia on, sirang do Tonduy Angkula i. Tading do haganup na hinadongkonmin, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Na laho jumpah do use panorang in, sirang do Tonduy Angkula i. Tading do haganup na hinaholonganmin, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Jaga ma hanami bani pandilo ni in, ulang tarlolei Ham taruyun. Jaga ma hanami arian borngin pe, ulang tarlalap Ham. Laho salpu do ganup dunia on, seng adong na totap i tanoh on. Tading do haganup na hinadongkonmu in, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Na laho jumpah do use panorang in, sirang do Tonduy Angkula i. Tading do haganup na hinaholonganmin, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Jaga ma hanami bani pandilo ni in, ulang tarlolei Ham taruyun. Jaga ma hanami arian borngin pe, ulang tarlalap Ham. Songon bunga na i talu, na jenges pangerbangni, jompai melus janah rurus, hajengeson bisboni, salpu do ganupan i. Usih sonai do ge goluhta, na i atas tanoh on, hajengeson ge gogohta, habayakon, hasangapon, salpu do ganupan i. Halani ai pakei ma Ham, pala karu bai goluh parsatongkinan on. Ingat tongtong bai Tuhan i, simada hita ge goluhta i tanoh on. Tongon porlu do ganup in, ge arta habayakon i, ibanta bai goluh i tanoh on. Tapi laho parayakon in, ulang malembang dalanmu humbani rosuh ni Tuhanta i. Halani ai pakei ma Ham, pala karu bai goluh parsatongkinan on. Ingat tongtong bai Tuhan i, simada hita ge goluhta i tanoh on. Mandoding ma hita Haleluya nomor 251, bait 1 pakon bait na paopatkon. Sonang do uhurhu ibahen Jesuski, porin pe hutaron ijon, tenger do uhurhu bai Tuhanta in, ipasonangkon Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu pakon simambu-Mu do na mangapohi ahu. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, na totap ronsi sadokah ni dokahni, na so ra bois do tahun-Mu, tapi lambin surut do umurnami, janah podas do hanami salpu humbani hasiangan on. Sonai do age na dob marujung goluh on, domma itadingkon ganup arta na buruk in. Sai paingat Ham ma tongtong hanami bani goluhnami on, paboa na maningon marujung do homa age goluhnami. Ambah ni ai, apoh Ham ma uhur na marhoru ijon, ase ulang mandolei halani na masa on. Tapi tongtong ipatuduh hanami haporsayaon na manggoluh hu Bamu. Janah boi hanami marmalas ni uhur rap pakon Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Syalom ma banta haganupan. Hita haganupan tumpuan na ibagas pusok ni uhur, marhiteihon ni parlobei marujung goluh na hinolongan ni uhurta Bapa Sintua Agus Jupenli Purba on. Khususni age hubani nasiam keluarga besar Purba Pakpak, Sumbayak, bahkan age lebih khusus lagi sahap nami marhitei ambilan on bani botou nami Mak Yonggi dan juga kepada Yonggi. Iondos nami hata ni Tuhan manrimpun haganupan hata apoh-apoh na dob iondoskon hubani nasiam bani panorang on. Na ibuat hanami humbani Psalmen 37 ayat 5 nini sonon: Ondoskon ma dalanmu bani Jahowa, anjaha hatengerhon Ia, ase Ia patorsahon. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan, dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak. Bani pardalanan ni goluh on, sanggah hita haganupan ibagas pusok ni uhur, sanggah marsahap pasal hamatean, adong tolu hal na lang boi iarusi hita pasal hamatean bani pardalanan ni goluh on. Na parlobei ma ai antigan hita marujung goluh. Kapan kita akan meninggal? Na paduahon ai ma ija do hita marujung goluh. Di mana kita akan meninggal? Na patoluhon ai ma sonaha do parujung ni goluhta. Bagaimana akhir perjalanan hidup kita? Bapa na hinaholongan ni uhurta on, Bapa Sintua Agus Jupenli Purba on, ari Minggu riap dope hita beribadah i tempat on, beribadah bersama. Hanami sendiri biasani Bapa on akan marsalam dan kemudian keluar. Tapi hari Minggu itu dia langsung cepat keluar, lang marsalam. Tapi hanami marpikir mungkin dia ada tugas na perlu podas. Bani sore ni ada latihan, mungkin sampai malam. Dan songon na dob ibotoh hita, bani malam Minggu dia merasa sakit, ilarihon hu rumah sakit, sempat pulih. Tapi kemudian serangan berikutni gabe manadingkon hita. Mambaen haganupan ibagas pusok ni uhur na banggal. Kita tidak mengerti. Sonaha parujung goluh. Ija, kapan itu terjadi? Songon na isobut noknai ai. Bahkan lang pitah hita domma isobut noknai humbani buei na marsahap, age humbani isobut noknai humbani mass media, humbani hasomanta sa-GKPS, i luar ni GKPS on, semua bertanya, apa yang sedang terjadi bani sintuanta on? Lang dong haganupan hita boi mambere jawab secara tangkas. Tapi na boi idah hita ai ma, ternyata tongon do songon hata ni Tuhan in. Hamatean ai songon panangko borngin. na mambahen haganupan hita ibagas pusok ni uhur, ibagas na tartangis, jemaat Tuhan merasa separuh jiwanya terbang. Ibasa-ibasa bani grup ni Kuria GKPS Cililitan, seakan-akan semua merasakan sedih na luar biasa. Songon na lang margogoh na laho marhorja, songon na lang marsemangat, dan itu juga mungkin na pasti ialami nasiam keluarga. Tongon sada pusok ni uhur sibagalan bani pardalanan ni goluh on, ai ma parsirangan, parsirangan halani hamatean. Sekalipun domma buei terjadi hamatean, tapi sanggah terjadi ai bani hinaholongan ni uhurta, bani sindohorta, bani na totap bani hasoman bani pardalanan ni goluh on, kita tetap manangis bani pardalanan ni goluh on. Kita kehilangan sada tokoh, Bapa Sintua Agus Jupenli Purba, na secara luar biasa dipakai Tuhan. Tuhan berikan talenta luar biasa i tongah-tongah ni kuria in, i tongah-tongah ni GKPS, dan saya kira bani nasiam keluarga, sedo pitah ma Yonggi, Yonggi keluarga besar Purba Pakpak, keluarga besar Sumbayak, sedo pitah kuria GKPS Cililitan atap resort on, tapi dihut age sa GKPS, songon na soman tandok nai age humbani UM haganupan merasakon duka cita bani pusok ni uhur on. Janah mungkin kita bertanya, kenapa begitu terlampau cepat? Tapi justru ijai ma iondoskon nami hata ni Tuhan on, manguatkon uhur hita haganupan. Ambere torang ni paruhuron, khususnya age hubamu botou, Mama Yonggi dan juga Yonggi. Nini hata ni Tuhan nangkon ai mangkatahon, ondoskon ma, ondoskon ma bani Jahowa, hatengerhon Ia, meskipun sulit. Tapi Tuhan tidak pernah salah dalam jalannya. Kita selalu mangindo ase ibalik haganupan on Tuhan menuntun, menguatkon, membere gogoh, pikiran na torang, pangkasomanion na lobih humbani nasiam. Ibotoh hanami bahwa ham inang Mama Yonggi adalah inang yang biasa, pasti akan merasakan sedih na luar biasa sonon. Tapi tonggo ni kuria on, tonggo ni haganupan na hadir, bahkan anggo idah hanami age bani acaranta na bodari ai, lang piga idah hanami bani hamatean sonai bohat ni buei ni na hadir, na hadir. Na haganupan ai ibagas pikir nami, lang pitah hadir halani pusok ni uhur on, tapi hadir na sedang manonggohon ase margogoh gabe kuat nasiam. Biarlah Tuhan memberi hati yang luar biasa hubamu. Manonggohon, biarlah Tuhan memberikan semangat yang luar biasa. Biarlah Tuhan memberikan pengharapan na luar biasa hubamu bani pardalanan ni goluh hunjon hujanan. Ibotoh hanami do, selama on ham adalah sada inang na hebat, na tangguh. Tapi pangarapan ronsi tonggo nami haganupan, age marhiteihon na mangondoskon hubani Tuhan, Tuhan makin manguatkon ham. Ambere gogoh, ambere hati yang kuat melewati haganupan on. Tangan Tuhan yang penuh kuasa menyertai ham. Janah kehadiran ni haganupan on juga kepada Yonggi. Kalau kita lihat tadi malam Yonggi begitu banyak yang hadir, yang merasakan duka cita, yang sekaligus mendoakan Yonggi. Doa, biarlah Tuhan memberimu hati yang luar biasa, Yonggi, untuk melewati proses ini. Biarlah Tuhan memberimu hati yang hebat, hati yang tangguh. Yonggi yang masih parguru manaksihon haporsayaon, menjadi Yonggi yang diberikan Tuhan hati yang kuat. Tuhan sendiri memberikan pengajaran dengan kuasa-Nya, sehingga margogoh ham, Yonggi, kuat. Dan tidak melihat ini sebagai bagian Tuhan meninggalkan nasiam. Ondoskon ma hubani Tuhan dan percayalah kepada-Nya. Ia akan bertindak. Bertindak age manggerakkon haganupan on, mangkasomani nasiam bani pasa pusok ni uhur on. Bertindak age mangkasomani nasiam bani manoruskon pardalanan ni goluh. Age domma parlobei Bapa na hinaholongan ni uhurta on manadingkon nasiam. Hita haganupan kuria ni Tuhanta. ronsi age haganupan na memiliki hubungan-hubungan akrab. Botoh hanami buei do na dohor hubungan akrab pakon bapa sintua on. Domma parlobei ia manadingkon hita. Tapi ibagas haporsayaonta, na mulak do ia hubani Tuhan. Tuhan ni na manggoluh. Tuhan ni na dob marujung goluh. Ase ikhlaskon hita ma. Age marhitei bunga na dob iondoskon hita, marhitei tonggota, ikhlaskan dia kembali kepada Tuhan, pemilik kehidupan. Lanjar tongkin nari taruhkon hita ia hubani ianan parsatongkinan in ibagas tonggo. Ondoskon hita ia bani Tuhan. Janah hita haganupan na tinadingni lambin margogoh kuat melewati masa-masa pusok ni uhur. Lanjar hita haganupan na hadir ijon mengambil waktu manonggohon age mama Yonggi dan Yonggi. Biar kuat di dalam penyertaan Tuhan. Tuhan memberikan hati yang luar biasa. Hata ni Tuhan on iondoskon nami, lanjar mambobahon nasiam keluarga hubagas tangan idop ni uhur ni Tuhan. Tangan Tuhan yang penuh dengan kuasa itulah menuntun, menyertai, mangapohi nasiam hunjon hujanan. Amen. Martonggo ma hita. Ondos ma hatamu huben nami Tuhan. Khusus ma iboan nami in hubagas tangan idop ni uhurmu, mama Yonggi dan Yonggi. Tuhan, bere Ham ma uhur na kuat, uhur na luar biasa. Ase margogoh sidea melewati proses pusok ni uhur on. Janah sidea boleh melihat, merasahon tangan penyertaan Tuhan na mangkasomani, manramoti sidea bani pardalanan ni goluh hunjon hujanan. Iondoskon hanami Tuhan, keluarga besar Purba Pakpak Sumbayak, kuriamu, ronsi haganupan hanami Tuhan, mampuon Ham hanami margogoh melewati masa on, janah boi mangidah bahwa memang terbatas do pardalanan ni goluh on, gabe boi hanami mempergunahon kesempatan hidup na iberehon Tuhan sadear-dearni bani goluh nami on. Tarima kasih Bapa, tongkin nari taruhkon nami ma age jenazah ni juak-juakmun, hasomani ramoti Ham, ase haganupan in boi mardalan ibagas na torsa. Holong ma Ham Bapa. Ondos ma pangindoan pangarapan nami ibagas haporsayaon margogoh, markuasa, gok holong do Ham, laho mangkasomani hanami, mangkasomani keluarga na tinading ni Bapa on. Ibagas Jesus roh hanami marsombah. Amen. Dear banta haganupan, ase tongkin nari sanggah mandoding hita, iotang hanami ase jongjong ma hita haganupan majelis manlioti jenazah ni hasomanta on. Mandoding ma hita. Ya, mandoding hita. Haleluya nomor 117, bait 1 pakon bait 5. Tolu? Oh, tolu, dua, sada. Tolu, dua, sada, bait 1 pakon 3. Tangar hita ma hata Naibata patoguhkon uhurta laho manaruhkon jenazah ni orang tuanta on. Anjaha ganup na manggoluh, anjaha na porsaya Bangku, seng anjai mate ia sadokah ni dokahni. Huhalupahon do na i pudingku, huparayak na i lobeihu, dompak tujuan ai do hupojong, dompak upah hamonangan pandiloon na humbabo na humbani Naibata ibagas Kristus. Ai warga nagori atas do hita, hunjai do ipaima-ima hita, Sipaluah hita, Tuhanta Jesus Kristus in. Na dob matei do ahu anjaha tonggor ma, na manggoluh do ahu ronsi sadokah ni dokahni, anjaha bangku do anak kunsi ni hamatean pakon nagori toruh. Ahu do parpuhoon ampa hagoluhan, sai manggoluh do na porsaya Bangku, age pe mate ia. Ai manggoluh pe hita, manggoluh bani Tuhan in do, anjaha matei pe hita, matei bani Tuhan in do, ase manggoluh barang matei pe hita, tong do bani Tuhan in hita. Tapi anggo domma mate hita rap pakon Kristus, ipaporsai uhurta, rap manggoluh ma hita homa pakonsi. Domma hudobkon parlawanan na madear in, hupaujung parlumbaonku, anjaha ramot hubahen haporsayaon. Martuah ma na mate ibagas Tuhan in humbani sonari nari, na marsaran do sidea humbani halojaonni, ai na mangihut ma bani sidea na hinahorjahon ni sidea. Harga do bani panonggor ni Jahowa hamatean ni halak na hinaholonganni. 2 Timoteus 2 ayat 11. Hatengeran ni uhur do hata on: Anggo rap matei hita pakon Kristus, rap manggoluh ma hita homa hita pakon Kristus. Ai ganup hita seng manggoluh bani dirinta, anjaha ganup hita seng matei bani dirinta. Sedo ianan na manongtong banta dunia on, tapi mardalan do hita manuju hubani ianan na totap ronsi sadokah ni dokahni. Tuhan Naibata ma manramotkon Sintua Agus Jupenli Purba on, laho luar pakon laho masuk, humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ase boan hita ma bangkei ni hasomanta on hubani ianan parsarananni paima ari parpuhoon ai. Ase itutup ma batang, mandoding hita. Kami langsung aja. Laho ma ahu, laho ma ahu, bai Jesusku na madaoh, ai masihol do uhurhu mangayaki Naibatangku, ase i lambung ni Ia, ase i lambung ni Ia, sulurni, dearni, odingni malaikat i, ongkit ma marhabongan. Halo. Jadi halani gaki do sonari, ase rombongan gelah, anggo rombongan pakai azab mungkin lebih aman. Tene. Hu nagori atas i. Jadi menuju hu pemakaman TPU Kebon Nanas. Laho ma ahu, laho ma ahu, bai Jesusku na madaoh, ai masihol do uhurhu mangayaki Naibatangku, ase i lambung ni Ia, ase i lambung ni Ia. Sulurni, dearni, odingni malaikat i, ambit na marhabongan, tongkin on do laho ahu hu nagori atas i, hu nagori atas i. Kayaknya tiangnya enggak deh kayaknya. Oh, apalagi nih kalau diikat ya. Jadi semua mereka ya. Ini HP kai. HP. Bunga kita terakhir berwarna. Ini HP kai. HP. Ih. Ayo, anak kenal. Hah? Ih. Ini ada, ih. Alah, dia. Aduh. Kalau nggak nanti nge-Grab. Halo. Sama. Pak Duduk, ayo.